Ha dofani bagui jora kaisa sakthari dofani bagui samung khlaijak tei dofani bagui kwbangma sacrifice rijak. Bini o samungkha morok tabukbo bolaijagui tongo khurchajagui tongo. Thwi thangjak borom gwnang Bir Bikram Jamatia dofani bagui saktharwi kwbangma samung khlailangkha tabukbo bini o samungkha mungrokno muitu khlaijagui lukurokni khukhugo sajagui tongkhu. Gaireng kwkham kami thwi thangjak Bir Bikram Jamatia bini Simmalwngo Chati Sokgwi Tei bono muito khlaijakha. Khum bochop riwi Chati Sokgwi muito khlaijakha borom rijakha borom gwnang Bir Bikram Jamatia no. Tripura Mothani President Bijay Kumar Rangkhol MDC Jiten Deborma MLA Pathanlal Jamatia Kacham Montri Meba Kumar Jamatia tei Kacham EM Chandra Doirupini Song tini thangui Bir Bikram ni Simmalwngo Khum riwi Chati Sokgwi bono muito khlaika tei dofani bagui boni sacrifice khlaimani dofani bagui samung khlaimani kokrokno khurchawi koktwma thumnairokni bwskango saikha MDC Jiten Deborma. Puja tu belai hambai, tai tini sengoro nukha de sini bisingan koroksa, sini okrabo kukti busang kanaka. Seng asalnya sekarang koroksa oh hado pani bagai, coba kainai, kub belai ke kubi kethar sini koroksa adong. Butini semua bahasa kerika, hai pano, angobun sana musuh, jadi ni sacrifice, aku magnang thangiya. Ini aboni buthai hisabai sing tini kwbangma result sing manka tini naite sing tabu o generation phai sokpaika tini obono sing kaisa bini je sacrifice khaimani obono sing kaisa soromung hisabai sini sikla tabu sing tabu jara sikla boy sonai ba sini je next generation sing obono ko khosana musungo ang sini je ukluk tongai rokto sing kwbangma kwbangma lamati sing soba khlaimani phiaba soba khlaimani abo jata fruitful ngai jata sing buthai manai jat amai joba sing sini je senior ni bisingtui okra ni bisingtui sing khlaimani abo hikeno sing next generation ni borok bono sing kok kasanai je sing je mansa sing tau sini bubagram leadership sing tau samung khai tongo phiaba sing tau obono sini bonna harmung tonga nangnai je sini hano sing bahike sing agami dino sing tebo je borni je thirlangmani okorno sing tebo muito khlainai sing sini next generation thani bono sing kok kasana busung je sing je bong thino sing haina magrang khibnani ya sing agami dinobo mohaite busung sobak khlaini bagai sing hado phano sing tai kono dino kombonani riya amai sing samai sing tangi ei busung samung khlaini abo se sini jrego ba next generation kok kasana busung ambai.